hiche tahsa hi keiman kajah ding angai e. Kasuhlat ding aum jeh in hiche tahsa tuni kajah angai e. Nangni kah a keiman hiche tahsa hi kajah angai e. Aphatcha hiche thil ho hi keiman kagon toh a kasuhlah angai e. Keima kahung tai. Kadeilhen kachate ngailutna jalin keiman vanmun kalaltouna mun seraphim hon eivahchaina mun u sangin, hiche tahsa a lhagao a neivahchaina mun u keiman kangaijon, kalhangaijon, kangailut chate building in keima kahung e. Vanmun a vahchoi la o kajah chu lhagao a vahchoi la ahin. Chulai mun a kajah, tahsa a kasem, keima eivahchoi dinga kasem, kalim le mel pua kasem kachaten tahsa a keima eivahchoi nau o keiman kangainom joi. Nangho vang mi hampha nahiuve. Van miten jong a-otchat u nam mite nahiuve. Hingjing hatchungnung Pathen in angailutna avil achate ahiuve tin van miten jong na-otcha uve, kipah uvin. Ahin, tunin nanghon hitin nasei uve. Hiche kamchanga hung kondoh thu hi mihenga kon hilou ding ham? Ajeh chu Thuphon ahung vil ni jengin jong athusei ahitin akibang jing jengin akikhel deh poi natiuve. Phaten ngaijuvin. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahi. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u kikhel tih neilou kahi. Keima jong kikhel pontin, kathu jong kikhel pontin, abul le ale, Alpha le Omega, hingjing hatchungnung na Pathen u kikhel tih neilou kahi. Nanghon nachehnau le nathepnauva, nahetgilnauva kona kholdoh ding neigot uva le hithei ponte. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahin. Nangmaho hetgilna in neikhol uva le neikholdoh jou pouvin nate. Nangho mihem lunggel suhtoh a, kamchanga kavilna o suhtoh ding, kholtoh ding nagot u chu, kholtoh jou pouvin nate. Ijeh inem itile keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahin, nangmaho hetna chana kholtoh jou hoi kahipoi. Vannoi kapeh kathu jong khel pong kating, nangho kavilna ka-o a kahoupina thucheng jong khel ponge. Ajeh chu keima hatchungnung na Pathen u kahi. Kikhel tih neilou, ahitia kikhel lou, tonsotna kikhel tih neilou hatchungnung na Pathen u kahi. Nangho atahsan lou ho lah a taona manga, hiche Pathen a kon ahipoi. Hepa, hiche thil hi nangman sumit in nang subei in tia taona nei jong na um uve. Hinla keima Nangma lunggel suhtoh a, hitabanga sumit hoiya hung kahipoi. Kangailutna, kaloupina toh, hiche ho chu sumolpho ding le kaloupina sulang ding joh a hung kahibouve. Ahin nangho vang hi mi hampha nahiuve. Ahin nangho mi hampha nahiuve. Tahsanna, kibulphu dana, hintui thingphung, mun phalaiya keh, ga phatah tabang nahiuve. Aphatcha ga a, thingphung hoitah ga tabang nahiuve. Hiche ga chu keiman kalokhom ding, thingphung ga phatah tabang nahiu ahi. Vadung, tuiphung muna keh, ana dou jing, ga phatah tabang thingphung chu nahiuve. Aphatcha ga dou jing thingphung tabang nahiuve. Hiche ga chu keiman kahin lokhom ding ahibouve. Ahin veuvin, mun phalaiya keh ho chu keiman kalo ding ahin. Ahin nangho, mun phalou le lei phalou laiya ga sogu ho, ahamse nahiuve. Ijeh inem itile, mun phalaiya ga ho chu keiman kalokhom ding ahibouve. Mun phalouva ga so pouvin atin, aga lou tengle, hiche thingphung chu mun phalou ahijeh in panna bei hintin, aphung hung go intin, thil danga kimang taponte. Go vama pang ding ahi. Hiche hi keiman vannoi pumpi kapeh kathua jong kahilsa nahi talou ham? Tun nangho vang mi hampha nahiuve. Ahin nangho mi hampha nahiuve. Tuidung mun, mun pha a keh hin thingphung tabang nahiuve. Aphatcha ga a tahsanna keima angsung bel nahiuve. Ajeh chu hiche thingphung kiti chu eitin ga jing intin, ado jong go pontin, aga jong phajo cheh cheh ding ahibouve. Hiche thingphung chu nangho nahiuve. Hiche thingphung aga chu nangho nalhagao u chu ahibouve. Hiche vadunga tui chu keima lhagao, nangmaho nasuhing pau keima lhagao chu kahibouve. Hiche hinthing chun ga aso tengle keiman lakhom ing kating, aphatcha keiman kahin lokhom ding ahibouve. Hiche lokhomna nikho jong chu hung nai tante. Ahin tunin nangho kangailut kachate, iti hama hampha nahi tauvem? Thingphung chu tui toh akijop loule agosa ahi bangin, nangho vang hiche tui meimei hilouva, hin tui phunga kijop mat tabang thingphung chu nahi tauve. Hiche chun nahon ga pha hin sovin atin, hiche nahung ga diu chu keiman kamu masa tan ahi. Chuni teng chule hiche ga pha chu keiman kakhut tah a kalokhom a, akoina ding dol tah mun thenga chu kakoi khom ding ahitai. Hijeh chun tunin ka angsunga hung kikhom a, hiche dokhang chunga lungtheng tah a tahsan a ihung bel ho, mi hampha nahi tauve. Tunin kalhacha teni nana jui u hi kipah uvin, mi hampha nahiuve. Keiman kana tisa hilou ham? Keiman kana seisa hitalou ham? Hiche ka mi manchah pa le ka lhacha teni a kona hin twi hung longdoh chu nahin don diu ahi, kana ti hitalou ham? Hiche chu tunia guilhun theina dinga keiman thulhem manga kahin sei ahi bouve. Nangho kipah uvin. Ajeh chu, hiche hintwi chu ahitia kang talou ding. Hingjing hatchungnung na Pathen u keima tah kahi. Nangho mi hampha nahiuve, kipah uvin. Ajeh chu hiche hintwi theng dona kiphutdet chate nahitauvin. Hiche hintwi theng don dinga kahin vil, kangailut, kadeilhen kachate nahiuve. Kalhacha teni chunga kakoi thilbol theina loupi tah hi keiman sulang naipong kating. Ajeh chu melmapan suhlhuh ding le suhmang ding agu jinge. Aman nalou dingin vantil hattah keiman koinang kating. Anikho jong hung lhung tei ding ahi. Hiche thil loupi tah chu suhmang tei ding hi melmapa kigotna. Melmapan hiche thil loupi tah hi suhmang ding atohgon thupi pen ahin, hijeh chun vantil hattah Michael vantil in Satan angsunga kona Mosi long achudoh banga vantil hattah Michael keiman kasuhtup ma. Hiche thil loupi tah chu katohgon asuhbulhitna anikho jong hung lhung tei ding ahi. Ajeh chu hiche vantil thahat tah Michael sutup louvin keiman amani chunga koipong kati. Ajeh chu hiche thil loupi tah hi amani a kona melmapan guhdoh thei dingin akilang thei nalaijin. Hijeh chun ima alo thei louna dinga keiman vantil hattah Michael suhtupsa kakoi ding ahi. Ajeh chu hiche thaneina hi Satan jouse lenggam suhbei theina tha keiman kakoi got ahi. Hichu melmapan akihet jeh in amani a kona suhmang ding le chudoh ding akigo jingin, hinla keiman phalpong kating. Ama sanga hatjo Michael vantil asutup ding le agongtup dinga keiman kasuhtup sohkei ding ahi. Kasuhtup ma kakoisa ahitai. Ajeh chu hiche thaneina hi tu khanga ding le keiman kahin vil kanam nahinau le kalhacha teni amani a kona kahin vil theinau hiche muna chu, hiche muna kona chu keiman hiche thahatna chu hiche lai muna chu kakoi lou le hoilai a ba kakoi ding hitam? Ajeh chu vannoi muntina hitobang keima vilna jong aum khapon, um jong umpon tin. Ajeh chu hiche kavilna mun mama chu keiman kathahatna le kathilbol theina hatpen chu kakoi ding ahi. Nangho kipah uvin. Kathaneina le kathilbol theina, ka loupina, ka koina mun, ka manchah lhacha nei nahi jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu hiche thilbol theina le thahatna hi namdangte chunga keima eitahsan le ka thupeh banga chon ho chunga jong keiman ka koinan, namdangte chunga ka lhacha keima eikhohsah a tahsan a chon ho chunga hiche thaneina keiman ka koinan, ahinlah hitabang hin ka vil pon. Nangho nam mite vang hiche thaneina ka koigoh hilouvin, ka ngailutna ka vil nam mite nahiuvin. Ka thaneina le ka thilbol theina loupi tah ka koi le ka vil nam mite nahi jeh uvin, mi hampha nahiuve, kipah uvin. Ve uvin, amaho vang ka vilna chang jou pouve. Nangho vang ka vilna changa, ka thaneina, ka thilbol theina, namdangte chunga ka koina sanga hatjo, ka lhacha teni chunga ka koina nam mite nahi tauve. Nangho ka ngailut le ka vil nam mite nahiuve. Hijeh chun ka thilbol theina le ka thahatna jong namdangte chunga jong ka koinan, ahinlah nangho nam mite hi ka deilhana ka vil nam mite nahi jeh uvin, amaho chunga ka koi sanga loupi jo le thanei jo, ka lhacha teni chunga ka koipeh nahi tauve. Chutilou hile, ka deilhana ka vil nam mite nahilou, ipi nakikhetnau um ding ham? Vannoi miten nahe hih u jongle, keiman kahet nam mite nahi jo jeh uvin kipah jouvin. Ajeh chu hiche vannoi miten amu sang le angaisang sanga keiman kamu sang nam mite nahiu hi chungnung jo hilou ham? Hiche vannoi mite hetnin keiman natung uving kating. Hiche vannoi mite hetnin keiman nasulang uleng, amaho lungthim sunga agiloupa melmapan nahin tong intin, engsetna nangho nam hi suhmang ding ahin got diu ahi jeh a, keiman koima hetsah louva, vantil te ho jeng jong hetsah louva, tunia keiman kangailut nau kavilna hi kaphondoh ahi bouve. Hijeh chun veuvin, van mite le vantil te jeng jong alungkham uvin. Iti lom lom a hiche nam mite hampha hitauvem? Iti lom lom a hiche nam mite hi hingjing hatchungnung Pathen in angailut chom hitam tin alungkham uve. Ajeh chu semtil a pat keiman nangho vil ding hi kana gonsa ahi bouve. Hiche thu hi vantil ho le van mitheng ho jeng jong kana hetsah pon. Keima tah in kakamchang tah a tunia kahung phon ahi bouve. Kana hetsah masat lou jeh uvin tunia kangailutna kavilna kahung phon hi amahon jong alungkhampiu ahi. Ahin vannoi mite mitmo din vang imacha nahipouve. Vannoi mite mitmu din vang musit le noinung pen in namu uve. Ahin keima mitmu le van mite le vantil ho mitmu a achungnung pen a kalhen nam mite nahitauve. Kipah uvin. Keiman kathu a kahoupi nau Deuteronomy 4 nasim lhau ngai e. Hichun Mosen mipi jah a, Pakai, napu napateu Pathen in napeh gou u gam chu lutna chenpha ding nanom uleh, kahil u danthu jouse hi nit uvin, kathupeh hi belap dauvin, pai jong nei hih un. Kapeh u Pakai na Pathen u thupeh chengse nit soh keiyun. Peor mol sanga Pakai thilbol namu cheh u ahi. Chukoma Baal doihou jouse asugamin, Pakai na Pathen diuva kitah jing nangho vang tuni geiyin nahing nalai ui. Pakai ka Pathen in eiseipeh bangin danthu jouse kahil soh tauve. Gal bolkhuma chenpha nagot konchau gamsunga chun hiche danthu ho chu nit uvin. Danthu ho chu kitah tah in nit leu chun, nachih jiu chu namdang hon mudoh tauvinte. Amahon hiche danthu ho hi ajahdoh tengu, hiche nam loupi tah khun itobang chihna le thil hetthemna anei u hitam tiuvinte. Pakai i Pathen un eiumpi jing bangun, len hen neo le koimacha nam angaichat kom le umpi jing thei Pathen nei aumpoi. Pathen in panpi ithum teng eipeuve. Tunia kahil bang uva danthu ho ti hi len hen neo le namdang koima anei aumpoi. Kiging phauvin, namit tah a namusau hi nahin laiseuvin sumil hih helun. Aban banin nachate natute geiyin seipeh son son un. Sinai molsang Pakai na Pathen u angsunga nadin niu thilsoh, aman kajah a mipi gakhomin kasei ajah diu kadeiye. Chutile ahin laiseuva kasei ngaiji kihil uva, achateu jong kei ginji ahil diu ahi, ati chu. Meilhang jing lellui, meikhu thim lutlut, vanlaijol geiya meikou pah lahlah, molsang bula iti nagadin u chu nachate seipeh un. Ijatile meikou lah a Pakai thusei najah u, chule mel mulouva um nahiu chu nachateu seipeh uvin. Pakaiyin kitepna nasempiu nanit teitei diu chule songpheng teni a asutdoh thupeh chengse najui diuvin aseiye. Tua nokhum jenga toupha ding nagon u gamsunga nanit diu danthu jouse kahil diuvin eiseipeh e. Sinai molvum meikou lah a Pakaiyin thu naseipeh petpet un, tola kithol ho lim le nga lim ham nasemthu theilou diu ahi. Vanthamjol a namu ho, nisa hihen, lhathah hile, ahsi geiyin jong chibai boh dauvin. Pakai na Pathen un hicheng hi vannoi mite dia apeh thilsem ahibouve. Tuni geiya amite nahil bang uva Pakaiyin nangho hi meilhum sung tobanga Egypt a kona amite hisah dia nahin puidoh u ahi. Nangho jeh a Pakaiyin eilunghan a napeh got u gam phatah lut lou dia Jordan galkai lou dinga eiseipeh lo ahitai. Hiche gamsunga thiden ding itia jong Jordan galkai lou ding kahitan, nangho vang galkai a hiche gam phatah khu lo ding koncha nahitauve. Pakai na Pathen un nakiteppi nau thu chu gel jingun. Milim doi hou dan Pakai thupeh jeng juiyun. Ajeh chu Pakai na Pathen u hi mi liulih jeng thei meikou tobang ahin, koiman adou thei hoi ahipoi. Adou thei hoi ahipoi. Adou thei hoi ahipoi na. Agamsunga chun sotpi chengin tu le cha nei jongleu chun, hou dia ima milim doi semthun chonset bol hih beh un. Milim doi semthu hi Pakai vet dia thilse alunghansah jeng ahi. Hettohsah a pang dia tunia van le leiset kouva kasei hi nangaidau le, agamsung uva kona chu namanthah loi diu. Nalo got tah vang uva hiche Jordan gal a khu chenglou hel ding nahiuve. Pakaiyin nasuhgam hel diu ahi. Pakaiyin namtin vaipi jalah a thecheh un natin, lhomcha bou hingdoh un nate. Mite gamsunga chu mihem semthu doi lim ho, thinga kisui, songa kisem, kho ja theilou le kho mu theilou, i ne theilou, i cha theilou ho chu nahou diu ahi. Hikoma chun Pakai na Pathen u lunggil tah a hol a nahiu le namu diu ahi. Gim hesoh nathoh uva thil ijakai in nalhun den tengu, Pakai hin jon un natin, athua nung tauvin ati. Mi hepi them Pathen ahi. Donda pouvin tin, sumang pouvin nati. Napu napa teu toh akitepna jong sumil ponte. Khanglui lai geldoh un, napen masang u ngaito uvin. Leiset a Pathen in mihem asem til lai peh ngaito uvin. Hitobang thil nasa hi ana soh kha mong em? Hitobang thil soh jakha mihem um tam? Nangho banga meikao lah a Pathen thusei jakha nam mite um kham? Pakai na Pathen un Egypt gam a nangho nabolpeh bang uva nam mite khat nagapuidoh jenga amite dia kisem Pathen khat tou um kham? Namitmu changtah un thanei tah in gam nahise le gal amangchan thil kidang le datmo tampi bol in tijat jat um thil asosah e. Ama bou Pathen hi a, adang umlou photchetna Pakai in hicheng hi abol ahi. Nangho hilchatnan vana konin oging najahsah un, leiset chunga ameikou theng namusah un, meikou lah a konin nakihoupi uve. Ajeh chu napu napa teu alungset in nangho nalhengdoh un, athahat in Egypt a konin nahin puidoh tauve. Tugeiya nanei jing u hiche gam sunga napuilut theina diuva, agam neite adelmangin nasang uva thanei jo le huham jo nam mite nanojampeh tauve. Hijeh chun tunin geldoh un, sumil lou jen un. Pakai hi vana jong leiset a jong Pathen ahin, Pathen dang aumpoi. Tunia kapeh u adan thu jouse hi juisoh kei leu chun nangho le nachilhah teu dia pha ding, Pakai na Pathen un napeh u gam sunga nachen chen jing diu ahi, ati. Tunin nanghon naja tauve. Nanghon nahe tauve. Kathu nit dinga kana peh, hiche vannoi kana peh kathu a konin kami Israel te tahsa a kana puihoi dan le kana pui galkaina thu naja tauve. Amaho hi tahsa a kanam deilhen, tahsa a kana pui galkai, kadeilhen, kanam deilhen chate ahiuve. Hinla nangho tunia lhagaova kadeilhen kachate nahiuve. Chubang chun tunia nangho kapuina hi tahsa guh hilouva lhagaova jong nasochat theina diuva kapuinau nahiuve. Tahsa le lhagaova kapuinau ahi. Kami Israel te jong apu apa teu khat le ni Abraham kitahna jal a kanam deilhen tia kakou ahile, tunin nangho nam mite jong napu napa teu khat le ni kitahna jal a lhagaova kadeilhen kachate nahi tauve, kipah uvin. Amavang amaho tahsa kalhen ahin, nangho vang lhagaova kalhen, kadei, kanam deilhen kachate nahi tauve. Tunin nangho nana gel uvin, vannoi dinga kapeh hiche thu chu ana ngaipha uvin. Ajeh chu keiman hiche tahsa kajahpa, ama lungput a hiche thu chu asuhtoh a, aholdoh a, aman akilom a asei hile tunin hiche lai muna alupna hi adalhah lou ding ahi. Ahin hichu keima a kona thuhing, thutheng, thutah. Hiche chu najah u ahi jeh in kipah uvin. Hijeh chun ana gelpha uvin, hiche vannoi dinga kapeh thu banga chu nangho jong hi, hiche thu hi kapeh nahiuve. Tunin nanghon gelpha uvin, tahsa a kanam deilhen kami Israel te tahsa a kana puidoh banga, tunia nangho kapuina hi kei dingin ahahsa joi. Ipi jeh inem itile, nangho hi tahsa guh hilouva, lhagaova, keima angsung hung lhung cheh dinga, ngailutna lhingsetna kapui nahi jeh uvin kei dingin ahahsa joi. Hinla, hiche katohgon hi keiman kachai kon cha ahitai. Veuvin kami dei lhen, tahsa kadei lhen, kami puidoh, kami Israel te, tahsa kana puidoh ahi jeh in, melchihna le thil kidang tahtah, Israel te chunga keiman kana lhunsah a kapuidoh ahin, Egypt te chunga keiman kalhunsah a kana puidoh ahin, hinla alhagao diu vang chu keiman nangho tobang hin kana gelkhoh pon. Tahsa kana puidoh bang chun, keima einunsun tengule keiman hiche tahsa ho chu kana sumang jin. Keima kona kiheimang tengule, semthu milim doi le ai ahou tengule keiman tahsa jeng jong kana sugimin kana sumang thai jin. Ahin nangho vang kei dingin ahahsa jon. Ajeh chu nalhagao ngailu keima napau kahin. Natahsa guh diu hilouva, nalhagao ngailu na Pathen u kahi jeh in, hichun nalhagao keima angsunga hung lhun chehna dinga nachunguva katoh hi kei dingin ahahsa jon. Hijeh chun veuvin, kami lhen, kami Israel te, amaho tahsa bou kana ngailun, atahsau kana ngailun. Ahin nangho lhagao kangailut tobang hin, amaho lhagao kana ngailu pon. Hijeh chun atahsau, hiche tahsau chun atahsau va keima einunsun tengule keiman hiche tahsau jong chu kana sumang jin. Amaho vang kathu nit lou tengule hiche tahsa jeng jong keiman kana sumangpeh jiuvin, nangho vang natahsau jong sumang thai louvin, tahsa le lhagao va keima neijui uva, ka angsung nahung lhun nathei diuva ngailutna a keiman kapui nahiuvin, natahsau jong kasuna pon, kasumangpeh pouve. Hichu hilou hile, hichu hilou hile, namelmateu khut a keiman nangho mite hi atamjo thisan a kalon mangsah ding nahi bouve. Ahin natahsau guh hilou, nalhagao u ani gel a ngailu na Pathen u kahi jin, hiche chu kalhunsah pon. Amaho chunga joh kalhunsah jing ahi. Tahsa kahin puidoh, kami Israel te kapuidoh sangin nangho tahsa le lhagao va kangailut kachate kahin puidoh nikho lai phat ho kei dingin ahahsa joi. Ajeh chu kei dingin nalhagao u kangailutna hi abei thei poi. Veuvin, kami Israel ten keima eisuhmil tengule, veuvin, kami Israel ten keima thu nit lou tengule, atahsa hinkho jeng u jong kasumangpeh jin. Nangho vang tahsa le lhagao va ka-it, kangailut kachate nahi jeh uvin, natahsau jong kasumangpeh pouve. Nalhagao u kangailutna bei thei pon. Hiche kei dinga amaho kapui sanga nangho kapuina ahahsa joi. Tun nangho vang hi mi hampha nahiuve. Kami Israel te kangailutna le lhagao a kadeilhen kachate nangho kangailutna, nangho kangailutna chungnung jon. Hinla hichu hethem louvin nangho tunin abang khat in kinelbou tamna nanei lo tauve. Hijeh a chu keiman tunia kasei chet ahi. Tahsa kadeilhen kami Israel ten kadei banga tahsa hinkho aman lou teng uleh atahsa jeng u jong keiman kasuhmang peh jin. Hinla nangho lhagao a ka-itna asan joh jeh in, keima deilou, keima lunghanna naboldoh, naseidoh teng u jongle, nalhagao u kangailut jeh in, natahsa u jong kasuhmang peh pon. Tahsa kadeilhen kami Israel te jong, alhagao u hitobanga kangailutna ana sang hile, amaho jong atahsa ana sumang ponge. Tunin tahsa le lhagao a kangailut, kadeilhen kachate nahi jeh uvin, keima deilou nachon teng u jongle natahsa u kasuhmang peh pouve. Hiche kapuihoinau hi kei dingin ahah joi. Tunin nanghon veuvin, melma a nasim u, tunia namelmate ho toh nachung uva kikhehna kakoi jong nahe nauve. Amaho go hilouvin, vannoi mite dang ho sanga jong kangailutna chungnung jo kakoina, nachung uva kakoipeh nahiuve. Hijeh a chu keiman kangailutnau asangin, ipi jeh inem itile, keiman kagonsa le kanam deilhen kangailut kachate nahi jeh uvin, koi hile hiche kangailut kadeilhen nam mite chunga galbol ding le dou dinga kisa taphot chu keiman kadinpi uva, keiman nangho dou dinga kisa taphot nam mite chu keiman kakidintepi ding ahipouve. Hichea konin nahekhen thei uve. Chidang namdang te lah jong keima eitahsan a ngailu tampi aum nai. Tua namelmate ho jeng lah a jong keima eitahsan a eingailu jong aum nai. Ahinla hicheho sanga chu keiman iti nangho kangailut chom da ding ham? Ijeh inem itile keiman amaho lah a kalhendoh chom ding ahibouvin, nangho vang nanam pumpi uva kadeilhen le kangailut kachate nahiuve. Hiche kadeilhen le kangailut nam mite chunga kikhehna iti keiman kakoi da ding ham? Hijeh chun nangho nam mite kilenpi chu keiman kakilenpi ding. Nangho nam mite kidintepi taphot chu nalang uva keima ding jing ding kahi. Nagalmiteu chunga keiman kalhunsah ding thu a, Isaiah 18. Hiche thu kapeh jong hi, hiche tahsa kajah pa a kona, aman asem thu a, aman ahol thu ahin, aman ahol thu ahile, keiman tu pat tah le chulai alupna muna hi adalhah lou ding ahi. Ajeh chu hiche chu kei a kon ahi jeh in, hiche thil ho chu umponte. Nasim lhah u ngai e. Nasim lhah peh vo. Isaiah bung 18. Pathen in sudan talen apeh ding. Sudan luipi gal. Isaiah 18. Isaiah 18. Nasim lhah u ngai e. Sudan luipi gal lam gamsunga khun lhaving kithin gin akijai. Hiche gama kon khun palai ho Nile lui dunga pumpeng puma kisemin ahung kitol uve. Koima hamsa hiuvin. Sol le kaljang te in lama kile kit un, vadung hon akhan tan chet chut agamu, nam hunei tah le thahat tah, nam miteu, na miteu, melhoi tijol sel ho heng, vannoiya gin le ja um pen ho henga thu hi galhut tauvin. Leiset chung cheng jousen ngaiyun. Molsang voma hettohsah ponlap kitungdoh chu veuvin. Sumkon kimut ding ngaiyuvin. Pakaiyin kajah a, nisa noiya van thengsel bang le phalbi, nisa daituiya meilhang thengsel banga keiman kachenna vana kona kahin vet ding ahi. Lengpi ga kilosoh masang, apa apulsoh a, aga aminsoh tengle, melmaten Sudan mite chu bailam tah a lengpi bah kilham lha banga asuhmang diu ahi. Athilong u chu vachate le gamsa ho vahna kinei ding ahi. Nipi lai le vachaten kivahna anei uva, phalbi lai le gamsa hon kivahna anei diu ahi, ati. Vadung hon akhan tan chet chu nam hunei tah le thanei tah, mihem sang tah le melhoina vannoi mitinin gin le ja aneina gama kona hatchungnung Pakaiyin kilheina akisanna ding phat ahung lhunge. Hatchungnung Pakai kihouna Zion lhanga amaho hi hung diu ahi. Na galmiteu chunga hiche chu lhung jong lhung ahitan, lhung jong hung lhung be nalai ding ahi. Ahin nangho tunia atahsan ho, kathua kahoupina, Luke, atahsan lou ho joh. Luke 3, nasim lhah u ngai e. Atahsan theilou ho, kathua kahoupina. Luke 3. Luke bung 3. John Baptist thuhil lhangsap. Tiberius Caesar leng chankal kum 15 lhin chun Pontius Pilate Judea gamvai. Hiche thu jong hi naja tauvin, ahin nakijah mosah uve. Tun, phaten ana ngai cheh uvin. Ajeh chu keiman hiche hi John chu lamlen semto masa dinga keiman kahin sol masat ahi. Ahin hiche thu chu hiche lai khanga mite jong chu naja uvin, nakijah mosah uve. Ahin aja ho dingin huhhingna achan bang uvin, nangho aja lou ho kingaito pha uvin. Nasim lhah u ngai. Lunggil tah in na ngaikhom ute. Tiberius Caesar leng chankal kum 15 lhin chun Pontius Pilate Judea gamvai apon, Herod in Galilee gambih vai apon, asopipa Philip in Iturea le Trachonitis gambih vai apon, Lysanias chun Abilene gambih vai apon, Annas le Caiaphas thempu len apang lhon e. 17 channa nasim lhah ngai. 17. 18 channa. 17 chan. Sim lhah ngai. Annas le Caiaphas thempu len apang lhon e. Hiche pet hin gamthip a um Zakaria chapa John henga Pathen in thu ahin sei tai. John Jordan luipang gamkol a ache len, mihon lung ahei uva baptize chang diu, chuteng achonset u kingaidam ding thu alhangsam le. Isaiah themgao lekhabu a chun akisun in, gamthip a khosam ogin khat in, Pakai lampi semtoh un lang, alamlen semjang san koi un, damkam jouse kidipcham a, mol le lhang jouse kilaicham ding, lamkon jouse kisujanga, aboh laise jong kisunam ding ahi. Chuteng le tahsa mihing jousen Pathen huhhingna amudoh cheh diu ahi, akiti. Ahenga baptize chang dia hung ho jah a chun John in, Vo golse son ho, ahung lhung ding lunghanna jamdohna ding thu namomu chu koi ham? Nachonset lung nakhel u photchetnan nachonnauvin phongun. Abraham chilhah kihina chu tin kisong hih un. Ajeh chu Pathen in hiche song ho hi alah a, Abraham chilhah a asemdoh thei ahi. Thingphung bul tina heicha kiphutsoh ahitan, aga phalou thingphung jouse kiphuhlhoh a, meilhum sunga kilehlut soh ding ahi, ati. Mipin John chu adongun, achutile ipi kabol diu hitam, atiuleh, aman ajah uva, Sangkhol chol ni neiyin aneilou hop hen, anneh neiyin jong chutiman bol hen, ati. Kaidong ho geiyin ahenga baptize chang din ahungun ajah a, Houhil, iti kachon diu ham, tia adoh uleh, John in ajah uva, Nakiteppeh kalvalun lah dauvin, ati. Sepai hon jong, Iti kachon diu ham, tin adongun, aman ajah uva, Sum hihen ipi hijongle, alam louvin koima ima lahpeh dauvin, nasandoh jat jat in lunglhai uvin, ati. Mipin alungthim uva John akat jing u, Messiah hithei a agel laitah un, John in adonbut in ajah uva, Ken twiya baptize kachansah bou nahiuvin, kei sanga hatjo khat ahunge, kei hi akeng chutkhao sutlham dia kilom jong kahipoi. Aman Lhagao Theng le meikouva baptize nachansah diu ahi. Akhutna changjapna achoiyin, phola changjap ngimsel intin, chuteng achangtah ho changsal a akhumtup ding, asichengse vang mittheilou meilhum sunga agovam ding ahitai, ati. Hintwi phung muna keh thingphung ana in goptih neilou, aphatcha aga, phatah aga jing. Aphatcha aga hin thingphung tobang nahitauvin. Aphatcha aga hin thingphung keima tahsana ka-ang hin bel kachate nahitauve, kipah uvin. Hiche thingphung chu ahitin, agu, adu agop pon. Hiche thingphung chu aga apha in ahoi lheh e. Ijeh inem itile akehna mun chu ahi ding lai mun tah a keh. Hiche twi toh kijopmatna mun phalai tah a keh ahi jeh chun aga jong apha lheh in ahoi lheh jinge. Hiche ga phatah chu keiman aphatcha kalo khom ding ahi. Tun nangho atahsan ho dinga kahoupina Galatia 6 nasim lhau ngai e. Atahsan ho ding. Sopite, mi khat toh suhkhel nei, athemmona kimandoh aum jongle, lhagao mi nanghon lhagaova nunnema nasemphat diu dol ahi. Kivephan, khat le khat pohgi kipoh un, chutichun Christa danthu nit chamkim soh un. Khat toh ikhat khatna kigela atahbeh a la imacha hilou chu, ama le ama jeng jong kijoulhep ahibouve. Min ama, ama natoh cheh kikholtoh hen. Anatoh chu aphatna le midang titah louva ama le ama jeng jong kipahcha a kichoi-an thei ahi. Ajeh chu mitinin ama, ama pohgih cheh akipoh ding ahibouve. Thua kihila mi chun ahilpa chu thilpha chengse chankhompi hen. Nangho kilhem chavei hih un, Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Ajeh chu mihem in atutu a at ding ahi. Ijeh inem itile tahsa dola tupan tahsa phea kona kemmang thei ga alo ding, lhagao dola tupan jong lhagaova tonsot hinna alo ding ahi. Thupha bolna lama chimtih neipou hite. Ilhahdah lou ule aphatcha tohga ilo diu ahi. Hijeh chun hungun, aphat gomkom inei dungjuiyun, mitin chunga thilpha bol u hitin, ahideh in eima insung mi atahsan ho chunga ha bol cheh u hite. Veuvin, keiman kakhut tah in naheng uva lekha jemkhou tah in kahin sune. Tahsa vethoisah ding gochengsen cheptansah ding nagot ham u chu imacha ding ahipon, Christa thingpel jala thoh hesohna apeldohna diuva abol u ahibouve. Cheptan mong hon jong danthu anit pouve. Chepna tansah nomnau chu tahsa a hiche melchihna naneisah jeh uva chu hoitho nom ahiuve. Ken vang i Pakaiu Jesu Christa thingpel tilou thildang ima song hih inge. Ajeh chu hichea chu vannoi kei dinga, keima vannoi dinga kikhetbeh kahitai. Ajeh chu cheptan le tan louvin koima ima asochompoi. Thilsem thah hiding bou chu akhoh ahi. Hiche dan mang jong, dan mang jouse Pathen Israel te chunga chamna le hepina um hen. Tukal vang koiman eisulunggim tahih hen. Ajeh chu kati chunga hi Jesu melchihna pulea kahitai. I Pakaiu Jesu Christa lungset chun nalhagao u umpi hen, sopite. Amen. Tun nangho nabonchauvin ka angsunga ding uvin. Ding uvin lang. Nangho khat le khat kikoito uvin. Ajeh chu nakikoitona mun chat uva chu kavantil ho jong pang ahi. Oh. Ngailutna neitah in nangho khat le khat kikoito uvin lang. Sina kingailutnau muna chu kavantil ho jong apang e. Tuchun vanmite kipah uvin. Khat le khat hitia ngailutna a kilungto tah a nadinkhom u hi, napau keima kipana pen jong ahi. Hiche ngailutna a nakipanau tuni hi ngailutna a nakikoinau le ngailutna a naumna mun jouseuva keima jong kaum jinge. Tunin laiya kadokhang chunga touho bou ahipon. Lungthim giltah le keima ngaitah a, keima khohsah a kathu ngaiho jouse, muntina naumna mun cheh uva hiche thilbol ho jouse jong keiman kana umpi uve. Ajeh chun chulai muna umho jouse jong, dokhang chunga umho jouse jong kei dingin mun khat ahibouve. Ajeh chu muntin hi kei dinga khat ahibouve. Hitabanga ngailutna, keima angsunga ngailutna kikoi a kadeilhen nam mi koima aumpon. Keima angsunga ngailutna kikoito a kadeilhen nam mite nahiuve. Van miten jong akipapi uvin, nahin vet nom uve. Hiche ngailutna suhlanna dinga hi, hingjing hatchungnung Pathen in hitabang tohgon anei a avil u hi, hi o atiuve. Vanchung mun noma lhatsaten la sa uve. Ajeh chu amahon la asa pan tauve. Nachung uva thil lhung ho akipapi uvin la asa pan tauve. Tun nahon jong nasahpi lou diu ham? Sa uvin. Sa un. Sa uvin, sa uvin. Ajeh chu van miten asa tauve, nahon jong sa uvin. Sa uvin, sa uvin. Pathen vahchoina la nasa khom ute, lunggil tah in. Chung van mun noma khun lhatsaten la sa. Nangho khat le khat kitoh toh in lang. Ngailutna kitoh toh in lang. Pathen vahchoina sa uvin. khat le khat kikoi uvin. Ngailutnan kikoi uvin. Ajeh chu nakikoi nauva ngailutna umna chan a keima kaume. Changseh bon hipouve, van mite jong nakipapi uve. Nahin koi uve, nahin jaopi uve. Kangailut kadeilhen, kanam deilhen kachate nahi jeh uvin. Vantil ho jong nahin ngailu uvin nahin koi uve. Tun, mitha turin, lungding kechan, keima thuhil ngaikhom dingin ana tou tauvin. Nangho vang kadeilhen kachate meimei nahipouvin. Tunin nangailut nau, kangailut nau, nangho a kona ngailutna neimusah jeh uvin. Van muna jong kagoulou ding ngailutna kachate nahitauve. Veuvin, nangho vang, nangho vang nakichol tauvin, van miten vang kichol louvin asa jing uve. Hinla nangho kipah uvin. Ajeh chu phat tah teng le, hitabanga van mite banga hung kichol louva keima neivahchoi phat lou hung um ding ahi. Lhacha nakilhen lou, atahsan lou na khat in, lungkisin kahinga, ngaidam thumin taona hin bangin. Chuni teng le, nagam ni teng le, kei jong neitepmil hih in. Kei jong neisumil hih in. Tin kisih in ka angsunga taona hung thum e. Keiman ama kadonbut in. Koi hile akisih a chu keiman kangaidam sah ahi. Lungkisih a tahsan a kakom in vel chan chu keiman nangho lah a banga khat na kasim tha ahitai. Ahin nangho vang mi hampha nahiuve. Ahi, nangho vang tun jong hiche kipana chu nachang tauve. Hiche nikho a kipana hingtui chu tun jong nadon tauve. Ahin tua kisih a, tahsan lou ho dingin vang, atahsan lou ho dingin vang hiche kinepna chu amaho din amol pan tai. Ajeh chu, hiche chu kei a kon bou ahin, hiche lampi bou chu keima kahi. Cross a eiphatdohna bou chu keiho dingin alhingset in kangaipoi atiuve. Nahon ngaiphauvin. Koi le hiche cross a kinel chan chun tunia keiman kavilna jong atahsan ngai ding. Ajeh chu hiche cross kinepna chu lhagao a hin ding ngaichatna ahibouvin. Koi le hiche cross ngaisang chan a cross a kingai chan chun tuni lhagao a kavilna, lhagao hinna dinga kavilnau hi atahsan ngai ahi. Ajeh chu hiche cross a kalhatdoh chu natahsa u ahipon. Hiche cross a kalhatdoh chu thildang ahipon. Nahinnau jong ahipon. Nalhagao ahibouve. Cross a ngailutna a nalhagao u kalhatdoh ahibouve. Koi le hiche cross a lhatdohna kinepna nei a chun, tahsanna nei a chun, hiche lhagao a ngailutna kahung vilna hi atahsan, akisan angai e. Ajeh chu keiman cross a gal kana jo ahi. Hiche cross a gal kajo chu lhagao a nahinna diu ahi. Hiche lhagao a kahin vilna nikho nakisan lou le, hiche cross a kalhatdohna chu tahsa cross a nalhagao u kahung lhatdohna. Hiche toh tunia lhagao a ngailutna kahung vilnau chu akijopna angai. Ajeh chu cross a nahung lhatdoh u jong keima kahin. Tunia lhagao a nahung vil u jong keima kahi bouve. Hiche kijopna lou chun hoilang ajotna, hoilang asuhchom ding ham? Ajeh chu keima kahi bouve. Cross a nahung lhatdoh u, tahsa cross a nahung lhatdoh u, napau keima kahi. Tunia ngailutna lhagao a nahung vil u jong napau keima kahi. Tun kami ngansipa, kalhachapa, lhagao ngei ti dinga kangansipa, kalhachapa, tun kahenga hin sol uvin. Keima nachunga kangansena. Moses keiman kamite Canaan gam puilut dinga kalhandoh keiman kanganse ahi. Tun ama chu gamtep kalo thei lou ding keiman kahet phat in, kasopa Joshua koma kakoi bangin, tunin ama koma hiche lhagao ngei a kona lhagao ngei a galkaina le galjona chu Moses in Joshua koma akoi bangin, hiche kut kei a konin keiman Joshua kamanchah tobang keiman kamanchah ding ahi. Lhagao ngei tina, lhagao a galjou dinga keiman, lhagao a gamtep lo dinga keiman ama koma kamanchah Moses, Moses in Joshua koma akoi tobanga, keiman tuni hiche koma konin Joshua kamanchah tobanga, Moses in Joshua koma akoi tobanga, keiman kakoisah ahitai. Mi hampha nahi uve. Nalungsunga cheng chu koi ham nakihet tauve. Hijeh chun hiche vannoi mun thienghlim a hing ho le lungput na mu tapouvin. Na lungsung uva kipah theina hiche lungthim chu koiya kon ham? David in kipah a keima eivahchoi theina khu hoiya hung kon ham? David in, keima lhagao a kona kipana anei jeh in keima eivahchoi thei in. Hiche bang chu nahon jong tunin na lungthim uva kona keima kipana nanei tah jeh uvin, kipah tah in keima eivahchoi thei tauve. O kajah ho le keima neivahchoi nau o ho hi, nangho mihem lungput a o kajah lhon tan. Keiya kona lhagao a kipana nanei u kachang kajah tam tah jeh in kakipah e. Veuvin. Vannoi leiset a hol uvin. Hitabanga kipana nikho le kipa lungchang neiya koiya um am? Vannoi leiset a um ponte. David in keiya kona lungchang kipana neiya, lungna chang tah a keima eivahchoi thei bangin, tunin nahon jong keima neivahchoi thei tauvin. Hiche kipana vahchoina hi hoiya leiset chunga mun chom a um pouvin atin. Hichu keiya kon ahi. Ahin nangho kipah uve. Nangho hamphatna hi vannoi miten namu pouve. Koimachan namu pouve. Ahin Napao keima kamu in. Nangho chunga hiche kipana neivahchoi theinau, keiya kon kipana nanei thei tah jeh uvin, nachung uva kalung alhai tange jin. Hijeh chun David chunga phattheina kakoi a, Solomon chunga achuh bangin, natu nachateu akhang akhang khang 10, khang 10 geiya, hiche phattheina chu kakoipeh ding ahive. Kathupeh banga nachon uva, kathupeh nanit chan uva, keiman namelmateu jong nagal in sempouving kati, nasoh uva kasem doh ding ahi. Natu nachateu khanga, nakhanggui in hin jui intin, natu nachateu in keima hin sulungthei intin, chuteng le keiman phatthei kaboh uva, kadopsang diu, nagalmiteu boh hidoma, vannoi mite hetthei a katun a, nasoh uva kakoi diu ahibouve. Tuni kathupeh nanit jal uvin nahon nangaiphauvin. Atahsan lou hon jong, atahsan hon jong nangaiphauvin. Nangho atahsan ho jal a, kathupeh nanit jal uva, nangho gal nei lai, gal neilou banga kakoi ding ahive. Veuvin, kami lhen, kami Israel te chunga keiman kaloupina kakoi thei le, kakoi thei naipoi. Achung uva gal keiman kahetpeh nan, jona dingin keiman kasahpeh naipon, alam uvin keima kapang naipon. Ajeh chu tunin, amaho chunga kaloupina nakoi leng, tunia nachan u hi nangho chunga chu pon ding. Kami Israel te chunga kaloupina kakoi ding, koi louvin nangho chung jong kachuhsah tan. Hijeh a chu sahi lungput bangpu a thisan banga lungkang ding nahinkho kahuhdoh peh uva, gal lentah, nagal u jong gal neilou banga tunia kakoipeh nahi tauve. Kaloupina hi, kami Israel te chunga nachuhsah leng hiche sanga loupi joh a gal abol uva, hiche sanga nakilhang atoh toh joh diu ahi. Hinlah tunin nangho chunga kachuhsah tan. Sahi lungput bangpu a thisan a lungkang sah ding nagalmi teu chat theilou bangin keiman kavantil Michael kangahsah uvin, amaho chat theilou bangin kakoi in, thisan a lungkang dingte gal neilou bangin kakoi uvin. Tunin kangailut, ka-o jahna nanei tauve. Veuvin tunin nangho atahsan lou ho dingin ana ngaipha uve. Chulai a keima eikivahchoina le ka lhagao mei tina kathupehna, hiche muna hi khong gin, dah gin, o gin kicha lou hile, nangho nam mite chunga thil dang ging ding ahi. Hiche gin chu thal gin kiu hi ponte, nasumang thei diu, thaneina o gin jong kija ding ahi. Ahin tunin hiche chu ging tapon. Ajeh chu chulai a khong aging tan. Hiche lai a keima kivahchoina o kisa tan. Hiche lai a keima lamdan dah gin akiteh tan. Hijeh chun keiman hiche gin ho joh chu kaginsah tan. Thal gin ding ho le nathina theu gin, agin thei dang ho kaginsah tapon. Ajeh chu keima kivahchoina, kagin le khong gin ho, kathupeh banga, lhagao mei kitina, agin laisen, thil dang ho keiman ginsah pong kati. Ajeh chu hiche nangho nam kathat jeh ahipon, keima eitahsan, keima thupeh banga nachon uva, hilai muna keima eitahsan a, kathupeh joiya, dohkang a tou a, taona mei kih khom a, keima eivahchoi khom ho jal a bou, hiche thil gin dang ho chu ging lou joh ahibouve. Atahsan lou a nana ngaipha uve. Nangho chihna le, nangho hetna le, nangho chihna in, amaho kiuseh bou tao thei ham nati uve. Amaho kiuseh bou taona hi ding ham tin nasei uve. Veuvin. Keiman kakouna o jalou hiuvin lang. Chulai khong gin le dah gin le keima kivahchoina gin hi ging lou hile, nanampi uvin taona mangin keima eikou jongleu chun, hiche thil gin chun nadaldoh chom pouvinte. Ahin tunin keima thupeh le keima thusah banga, chon ho, nangho kachate jeh a bou, thal gin le thina thei gin dang ho sanga keima eikivahchoina le khong le dah gin ho joh jahna nanei u ahitai. Keima ogin jahna nanei u ahitai. Hijeh chun veuvin. Jericho chu hiche thil gin le pengkul ho gin jeh a chu chim ahipon. Hiche thil kitum le Khong le dah ho gin jeh a chu chim ahipon. Mipi ogin le ongai jeh a jong chim ahipon. Keima thupeh nit jeh a joh chim ahi. Gal thu le, thal thu le, thina thei thu ho najah lou nau hi, nangho hetna le chihna le boltheina vang ahipon. Hiche laiya keima thupeh nanit jeh u joh ahibouve. Hijeh chun gal le tol thu le thal gin thu naja tapouvin. Ka thupeh nanit jal un keima ojahna nanei tauve. Hiche Jericho kulpi chu ami tam le, ami hao le, akhong le dah le, thil ogin jeh le, hiche mun sagi a vel jeh uva chim ahipon. Keima thupeh banga jui dinga ajui uva, ka thupeh banga akisah nauva kona chu chim ahitai. Tunin nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Ka thupeh banga chon le nit ho chunga, ka thupeh banga chon ho chunga ka kipah e tia keiman vannoi ka peh thua jong ka peh bangin, ka thupeh nanit nauva kona, hiche lai mun thil dang gin ja louva, keima ojahna nanei u ahitai. Keima thupeh le keima lungdei a chon ho chu keiman, keima ka chate ahi tia ka min vo banga, ka thupeh banga nit le chon ho ka chate hiding ahi tia vannoi ka peh ka thua kisun banga, ka thupeh banga chon ka chate ka nam deilhen nahi tah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu ka van gou lo ding ka chate jong nahi tauve. Nangho lungmonna le kipana keiman ka mutan. Nachung uva keima ka lung alhai tan. Ka lung lhai seh bou hilouvin ka lung adam tan. Ajeh chu nangho a kipana lhagao kei a um chu ka mu phat in keima ka lung alhai tan. Nangho a um kei a kipana ka mutan. Tunin van mite toh lungna chang tah a, lungtheng tah a keima nei vahchoi lai u chun, nachung uva ka vantil Gabriel in phattheina ahom in, lungtheng tah le lungna chang tah a keima ei vahchoi ho chunga, David chunga phattheina, Solomon chunga chu bangin, hiche phattheina chu nachung uva achu in, natu nacha khang uva hiche phattheina chun akhang akhang a, natu nacha khang uva hiche phattheina chun najui diu ahitai. Nangho lunglhem hih uvin lang, lungthoi hih uvin. Hatchungnung na Pathen u kahin. Alpha le Omega, abul le aleh kahin. Keiman nadinpi jing diu kahin. Na umpi jing uving ting. Ka khut jet lam ban tha in nakai hoi jing uvin kating. Nasuhat jing uvin kating. Nangho nadinpi jing uvin kate. Ajeh chu keima kitepna khatcha thon pontin. Ajeh chu nachung uva keima kalung alhai tan. Nachung uva kathupeh ho le keiman kasei ho jong kikhel pontin. Keima hingjing hatchungnung Pathen khat seh bou kahin. Chea chun kathupeh le kasei ho jong nungchon pong kating. Ajeh chu keima kikhel ti neilou, atonsot na hi jingjing na Pathen u kahi. Tunia kahoupi nau achang jong khel pong kating. Najah u o, hiche thuchang ho jong keiman khel pong kating. Ajeh chu, hiche thuchang ho hi ahung lhun kahsea keiman khel pong kating. Ajeh chu hiche lhung louvin keiman khel taleng ipi aumlo um ding ham? Ajeh chu keiman kathupeh chu alhun tengle kakhel ding bou ahi. Hiche kah chun keiman naumpi jing uving kating. Hiche thu hettohsah dinga kahin sol kavantil Gabriel jong tang pontin. Michael vantil in nagamsung uva achemjam a nahonbit u jong tang pontin. Nagalmite uvin nalungdon nau le khoisat nau le nakichat nau jong bei ponte. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi ijakai chunga thunei le thanei kahin. Keia konlou imacha aumpon. Keiman kasem lou chu imacha sem ahipon. Keiman kabol lou le imacha thil dang a kikhel ding jong aumpoi. Nachung uva hiche thanei thil kakoi ho hi atonsot na kakoi jing ding ahi. Lunghem hih uvin. Tunin jong nachung uva gou le dai in kasuboi pouvin. Namelmateu chunga vang, chuphat le nikho kipel chana jong hiche lungdonna le khoisatnau khu beilou ding ahi. Keima hingjing hatchungnung Pathen kahin, kathutep chon pong kati. Khel jong kikhel pontin. Ajeh chu keima atonsot na hingjing hatchungnung na Pathen u kahi. Chuchu keiman kaseisa hilou ham? Nagalmiteu le nagal ding jeh uvin, lungkham hih uvin, kisuboi hih uvin. Tun nangho atahsan ho, nalunghem tapouvin, nalungkham tapouve. Ajeh chu nangho kisonna hi thil dang, leng le lal ho le thanei dang hoa kisong nahi tapouvin. Hatchungnung na Pathen u keia kisong nahi tah jeh uvin, nalunghem tapouve. Ajeh chu keiman kachate, nangho kangailun, kathupeh banga nachon tengule, nangho dingin hiche vannoi hi neo kasan. Hijeh chun, kathupeh banga chona, kathupeh nit ho dingin hiche leiset hi neo kasan. Kathupeh banga chon ho kachate dingin, van gou lo ding le van mun nangho dinga kagontoh chang dinga kadeilhen kachate nahitauve. Namelmate jeh uvin lungling lau hih uvin, lunghimo hih uvin. Ajeh chu amaho keipi bakai maiya jucha kicha kithingthing tabang bep ahitauve. A Pathen teu bon akichatna akithin thei a le, amaho chu akihotsa, akithingsa ahibouve. Bel ding neilouvin, avahvai gam uvin, amaho le amaho kioimo tonan, khoisatna nadim tauve. Tun veuvin, abel diu Pathen ahoiya ba um hitam? Tun veuvin, apanpi diu Pathen ahoiya um hitam? Amaho din abel diu a Pathen u amu jou tapouvin. Ajeh chu alaiya a Pathen u akiphongin atiuvin, akichauvin amanggam tauve. Amaho akichauvin akithing uvin, ahou a Pathen u aholmo tauve. Nangho vang kangailut kachate, lhagaovin kavil uvin ka-opkhum uvin, anisih in kavil uvin, kangailutna kaumpi jing uve. Hiche chu nakikheh nau hilou ham? Namdangte, namdangte a Pathen uvin kichatna neiyin, akithingin, akiselmangin, aholmo thei uvin, nangho hingjingna Pathen u keiman ka-opkhum jing uvin, kadalha pouvin, ngailutna kavil jing uvin, ka-o naja jing uve. Ajeh chu keima hi hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, thilsem jouse sema ijakai chunga thanei na Pathen u kahi bouve. Keiman naumpi jing uving tin nadalha pouvinge. Kangailut kachate, nachung uva ngailutna le lungmonna chamkimin nachung uva tonsot in um jing tahen. Kalhagaova ngailutna kahung vil kitna ding hettohsah din Gabriel hin sol kit nange. Keima che tange. Hallelujah. Ikipa soh kei nauva mo. Pau Pathen, ingailu pen u hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Ikipa nau, lunggil tah in Pathen henga ana lhun utin ibonchauvin ana taokhom ute. Kipa thuseina Pathen henga, kipa thuseina taokhomna ana nei ute, sopite ho. Hallelujah. Praise.